Enw fi di Zara Parry a dwi'n coluro o Sir Fôn. Mae lot o bobl yn gwneud tutorials coluro ar YouTube, so da ni wedi mynd â hynna step yn bellach gan dod â elfen cystadleuol i hynny. Fi fydd yn cynnal y tutorial ar ochr yma i'r wal. Ar yr ochr arall, mae yna cyfranwyr dibrofiad yn hollol ddall yn dilyn yr instructions gyda fi. Gawn ni alw eitem yn Colur Rhydd? So, pwy sgynna ni tro yma? Tara dwi a dwi'n astudio cyfrynga'n coleg a dwi hefyd yn gwirfoddoli i Ambulance Awyr Cymru. Dwi'n yn hyderus na, so dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Dwi'n gwybod beth ydy'r challenge, dyna beth sy'n anodd dwi'n meddwl. Heddiw mae gennym ni Tara yn dilyn y tutorial i'r edrychiad Kardashian. Challenge fi heddiw ydy gwneud colur Kardashians ar Jess. Dwi'n edrych ymlaen oherwydd dwi'n hoffi trio pethau newydd a swn i'n hoffi dysgu rhywbeth newydd hefyd efo colur. Sgynna'n syniad lle i gychwyn efo colur nhw, dim o gwbl. Yr edrychiad Kardashian ydy lot o highlight a contour. Mae'n rhoi mwy o diffiniad i'r gwynab, so bod o'n edrych yn really striking, bod y gola'n hitio'n dda a bod y cysgod yn y llefydd iawn. Fel arfer, just concealer, mascara, blusher dwi'n gwisgo a dyna fo. Yn wreiddiol, mae'r edrychiad yma wedi dod o'r drag queens, so mae hynna'n feddwl lot o diffiniad i'r gwynab i wneud o edrych yn mwy feminine na ydi o. I ddechrau, dwi'n cymryd chydig o'r scotch tape. Gen ti'r scotch tape? Oes. O gornol y llygad tuag at diwedd yr eyebrow. O'n i'n dallt pam oedden ni'n neud y gwahanol bethau oedden ni'n neud ac o'n i'n dallt sut oedd o fod at ei gilydd. I ddechrau, da ni am rhoi chydig o concealer. So, mae eisiau cymryd y concealer a rhoi hwnna ar hyd yr eyelid i gyd so bod y product yn aros yn ei le. So, gen ti fod mor fler a tisio yn y bit yma, cos mae'r scotch tape yn dal o gyd yn ei le. Dwi am wneud y llygadau gyntaf, so bod dim o'r product yn disgyn ar y gwynab. Dwi'n wedi gweld y Kardashians yn ei gwynab. Dyna pam dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Dwi am mynd ymlaen wedyn i wneud yr highlight yn conto, so dechrau efo'r highlightio yn y pwyntiau ydych chi isio i sefyll allan fwy, i edrych yn fwy, a contorio'r llefydd ydych chi isio wneud i edrych yn llai ac yn mwy cryf. Neith edrych wirion cyn i fi edrych yn dda, so Good. paid â prynu. O, oedd hi'n edrych fel rhywbeth allan o'r zoo, dwi'n meddwl. Oedd rhyw teigar neu rhywbeth. Oedd, oedd y face paint blentyn. Okay, so unwaith ti'n hapus efo lliw, just applyo y foundation i'r highlighted areas gyntaf, a wedyn blendio fo allan i fewn efo'r brown. Oedd o'n teimlo fel oedd gen i fi bron iawn fath a cement ar hwnna fi, o'n i isio just crafu fo off. Unwaith ti'n hapus efo hynna, dwi'n mynd ymlaen i wneud yr eyebrows wan. So, grabio eyebrow pencil. Adio yr eyebrow pencil i y bit cynta, so wrth y frown line a allan. So, hynna. Ddylech chi fod efo highlighter pen. Dyna mynd ymlaen i wneud y gwefus wan. Dwi'n dwi'n hapus o'r... Oce, dwi'n hapus efo beth dwi'n neud. Wyt ti wedi gorffen? Do. Do, oce, dyna ni fydd lawr i gweld. Yndi? Oh my god, mae'n really nice. Mae'n swtio hefyd, mae'r coch a mae'r eyeliner yn really nice. Ar ôl mynd rownd i weld gwaith Tara, o'n i yn really impressed. Mae wedi gwneud job gwych. Ella sy'n ni'n gwisgo colur fel yna i mynd allan yn nos, ond byth yn y dydd. Byth. Am dyna ddim yn wisgo make-up, ti'n really swtio. Dyna chdi. Oh my gosh. Mae'n wahanol yndi? O'n i. Gael chi eisiau dod draw a gweld beth dwi wedi gwneud? Fel ydych chi'n gweld beth dwi wedi gwneud o Louise, ydy mae fe yma really highlighted a mae lot mwy dramatic. Ydych chi'n gallu gweld lot o'r contour o'r ochr. Ond mae'n really lot o make-up. Yndi. O, na ni'n meddwl bod fi wedi gwneud cystal job. Alla chydig bach gwell achos tro gyntaf fi yno. So, pwy sgynna ni tro yma? A special ingredient, which is bog-roll. O'n i'n meddwl oedd sgar fi yn edrych mwy realistic na job hi.